A kum cu a rauh pah cang tikah raltuk hi khi a hlan bang zei ah kan rel ti hna lo. Ti kan um cang. Khuazei aa tuk paoh ah khuazei zawng zei si paoh zongah khin khi thinphang tlau le ṭih tuk in mipi zong an um ti lo. Kan ralkap zong an um ti lo. Zeicahcun kum thum kum li chung raltuk lawng te si tikah miphunpi khan khi hlanlio kan simi nak cun kan experience le kan hmuh kan tonmi cungah hi catuk pi ṭihnak phannak le launak kha um ti lo ti khi kei ca ka hmuh. A bik in khuachung um deuhmi hna cu bomb an thlakmi tam tuk te hriam lian pipi an kahmi tam tuk tikah hin chunza ihmu ka thawt bantuk khi kan i rel cang i kan miphun ah hin Amah belte atu hi international kan zoh ah kanmah EU kan timi tlangcung hriamtlai vialte kan zoh ah atu lio i Nui tawhlai i timi khi kan zoh hna si ahcun kan ral tuk nan le atu kan kal ning hi ṭhatnak lawngte a kal i Vawleicung pi tuanbia ningzak awk tlak ngaimi simi mi Aung Hlaing hna cu atu hi tazacu in tlaih ding ti kha vawleipi nih a vun si tikah hin khakha khattalei khattalei in thil hi teinak lei lam tete ah a kal i hihi lawmh awk ngai ding khi si. Pualpho ah hin kan i kap len ko nain hmual a pho ti si ko nain amah a hruaitu bik Ni Aung Hlaing hmanh tlaih ding i vawleipi nih a vun chiah tikah hei i siter cio u law group pakhat i hruaitu ti ram pakhat i hruaitu timi an tlaih hau timi vun khiah kha cu khi nun bui thi khi si ko. Khakha a zei paoh hi Pathian nih hi lam hi a hruai i a phah ciami kha si. Ca cu nihin ni ah kan hnulei ah ram chung ka va tlawng i khuate khuapi a ṭhatnak cu kan va tonmi hna hin ralzaam mi zong an si. A kakip in raltu i inn lo nei lomi he Si tikah khattelei ah rawl ulh i thla cammi a bu kip i kate khan kan va ton hna tikah khi tha khi a nuam ngai. Ram chung lei in cun tha a nuam ngai. Mipi zong hrim khi khi an lungtho peng. Anmah le rian cio i an ṭuan hnga ding i chet tiah raltuknak hmun paoh i ralram i umnak hmun paoh i a rammi a khua pawl khi kanmah rian ti an i theih cio tu hi chim hau an ṭamtom in siseh cycle in siseh hi ei le din in siseh a zei lei paoh khin hachet tiah an ṭang cio hna. Cuve bantuk ramleng zong nih nihin ni ah cat lo dong lo te lungsau te atu a ka kip ah tlang au in hi dothlennak kong ah hin hello he tiah biaknak lei Khrihfabu lei mino lei nan ṭanmi kan duh tikah kan i lawm ngai. Cu hi vialte nan kan bawmhnak cungah a phaisa in siseh, thluak in siseh, pumpak atu bantuk vaurawng bantuk le a dangdang tete i zaanghlei cawi i hechet tiah nan pum nan inn lo kaltak in nan pum nan i peknak cio cung zongah hi lawmhnak tampi kan nei. Hi vialte miphun ṭhanchonak si ko. Cun Chin miphun nih kan herh bikmi cu tuhlan kum 70 leng i ai fun kho lomi tutan i kan kalpimi nation building Chin nation building kan ti lengmang mi Chin pi thawng timi Chin vialte aa funton khawhnak kha atu hi kan kal cuahmah tikah hin atu hi raltuk hi pakhat si rih selaw khattelei ah a rawkmi vialte remh ṭhan kha si rih selaw khattelei ah sianginn kai lomi sianginn kai khawhnak hnga ding ah le khattelei ah lubu ke sei kan ti lai cu kha vialte kan tuan pah in atu lio kan i fun khawhnak bik Chin miphun hi Cu hla vialte uktu nei lo in kanmah chungah uktu pakhat hruainak tangah week khat hmanh um bal lomi Chin miphun kha biaknak lei ahcun um kho men. Sanain vawlei lei i politic lei i hruainak ah nihin ni ai tuah thluahmah i Chinland Council siseh, Chinland cozah siseh, atu le defense lei siseh, a kal thluahmah tikah lung kha a mui taktak ram chung ah cu kan Chin nation building a kal thluahmah mi kha a thei lomi zong atu hi tutan hna hi kan meeting tete siseh Chinland cozah meeting tete win zoh tikah hi lung hi a mui kho tuk. Khakha cungah nihin ni ah kan dothlennak hi nan theih cio. Khatale i kah si, khatale i kah si, kan um ṭhan, khatale ah chuak ṭhan si atu tan ah cu ZRO ai timi le SAC atu ralhrang he an i bawm i atu kha cu Kawl holh cu ZRO zeicahdah nan kah ee kanmah le kanmah nan ti lamang nan kan ti lamang mi kha atu cu Kawl ralkap he zeitluk dah an ṭanṭi Kawl ralkap nih zeitluk dah hriamnam an bawmh hna ti kha Kawl holh cu bu paw tulu paw ne mi hi CNF nih kan chimnak a sau tuk cang. Nain a thei fiang lo i tampi lakah unau nih nan ka ti kha nan chim lamang nan kan mawhchiat tawn mi kha Tutan ah an ṭanṭi tuk ning kha nan theih ko cang caah khattelei ah hin kum zeimawzat a kal hnu lawngah kan miphun pi kan mipi ramchung ramleng nan lungfiang i atu tan ah i Kawl holh cun ZRO le Kawl ralkap hi pakhat an si timi kan chim lengmang mi kha atu tan cun nan fiang dih cang caah kan i lawm ngai. Kan i lawm ngai. Nan rak fian lo zong kha nan mawh ve lo. Kan thih hmasa hnu ah thisen a luan hnu ah zeimawzat caan a kal hnu ah atu cu nan theih cang i sia cu nan theih tikah nan theih tikah atu hi ralhrang kan kah i atu hi ZRO kan kah le ralhrang kan kah he ai khat ti kha nan kan hmuh piak ka hi kan i lawm. Amah belte atu kha nan theih ko cu ta. Atu i vaurawng i au lamang mi atu tunzang Cikha mah lei an he chiat tiah anmah le anmah cu a thli tein civil in an vai dong i zeidah an tuah ti zong kan hei thei pah ko i maka cu atu hriamnam an i bawm ṭhan i atu hi kanmah lei Cikha lei Tunzang lei hi CC kan ralkap hi he lo he tiah chunzan in nizan zan 11 12 tiang kha cu khatalei khatalei hiti an zoh ko rih i a dai rih ka ti lai cu. Makha si caah zei kan ti kha ral hi tei na duh taktak ahcun kan ral a si ko ti hi nai fian taktak a si ahcun hi tuk ding hrim si tiah kan miphun ah kan biaknak ah hi ral hi kan tuk a hau ko timi naa fian ahcun zei kan ti hnga? Ramchung ramleng nan neihchiah hi chuah rih u. Nan neihchiah rak kan chuah piak hram rih u. Atu hi chunzan i kah cio si tikah hika zawn ah hika zawn ah ramleng ummi hna mipi hna Khrihfabu hna mino bu hna nu bu hna Atu lio te hi bawmh caan hi pek caan hi si. Thil cu a herh lio caan te i na pek kha a herh lio caan te i nai fian caan te i hi ral an si ko e, hi kan tuk ta hau ko e timi na theih i na pek kha a herhmi cu si. Hi a nih hnu i kan i bawmh ko hna kha kai tel ve ko kha ti kha a sullam um ti lo. Zeicah ti cu nangmah nih nai theih ko hi Pathian nih theih ko hi hawi kan va theih theih lo kha cu zeihmanh a va sinak kha si lo nangmah te nai theih ko. Hi ral hi tuk a hau bak na ti sun pe bak ve. Aho lan fawn la aho kha an pek le na pek la pek lo ko aho theih hau lo nangmah nih na theih ko. Zeicah hi kan chim lengmang ti ahcun kan thi cu ta. Nunnak cu pei kan pek cu. Thisen pei a luan cang hi. Kan ralkap pei a thi hi. Kan pasal ṭha pei an thi hna hi. Kan pasal hna hi kut ke lo pen um cang hi. Nangmah ka cu hi na theih ko hi. Hi ralhrang hi kah ding si. Hi zat ah lo hi an tuah caah ai khatmi an si kah ding si. Ṭhio dih ding si timi na theih ahcun heh chatiah rak zuang ve cio u. Zuang bak ko. Zuang bak ko. Nihin ni ah ramleng ummi hna nannih cu phaisa hi na neih ko. Na neih ko. Hi ralhrang hi ral hi tuan ah tei le tlai ah tei khi nangmah cungah ai hngatmi si. Tuan te tei na duh si ahcun nangmah kha i pe do rih. Pe do rih. Tlai nawn te hi ti um peng ko seh na ti si le pe duh hlah. Bak zeicah ka chim ti cun atu hi ramleng kip ah kan dothlennak lei ah atu hi America ukthlennak ah lei boruak pi ai thleng ko hi. Cu ve bantuk Asian lei zong an i thleng ko hi. Cu ve bantuk kan pawngkam khua zong an i thlen tikah nihin ni ah hi kan raltuknak hi a kakip in teinak um. Cun nui u tawl hai hi kan timi atu hi tlangcung hi meithal a puak hmasa. A bik in kanmah Chin miphun hi Kalaymyo i a puak i Mindat i voihnih a vun zulh i tikin a puakmi si. Maka lio ah atu nui u tawl hai i CDF pawl PDF pawl hi ka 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 training kan pek hna hnu ah an va kal i kum kha kum hnih an rau atu cu he a chung i an ṭhuat khawh ve cang. Mandalay in an cheih cang. Rangoon in an cheih cang. Ayawadi, Tanintari, Sakai, Magway a chung taktak ah khin anmah te an ṭhuat khawh cang tikah a kum zeimawzat cu a rau i kum hnih kum thum kan khah hna tikah atu hi an ṭhawng chin lengmang cang. Kannih kha kum li si cang tikah kum li si cang tikah a dang cheukhat hriamtlai cu an zawr khin men lai nain kan i CNA cu a karh chin lengmang ka si. Atu kan hmuhter hna lai. Hika khebi a rami paoh nih nan hmuh hna lai. Nu he nan um kho ti lo. Atu kan yemi tampi hi atu raltuk lawngte a kalmi zong an um, a ummi zong an um caah kan lung a ṭhawng ko. Hmaidawr kan i tim ko. Nunnak pek thluahmah kan i tim fawn ko. Maka cungah hi Khrihfa na si i Chin miphun na si cungah cun Chin miphun na si ahcun atu dothlennak ah i tel ve law ka pe bak hih ti kha na kut i tum law vawlei ah au tuah hna usih. Hi raltuknak ah kai tel ko, hi raltuknak ah ka pek ko timi hi kan i uar ding si. Kan i chim ngam ding zong si. Vawleipi theih in chim i kal ding a si. Ca cu ca rau lo te ah thil chia tuah hi cu a fawi tuk. Bubu khat ah siseh, chungkua pakhat ah siseh, rualchan cingla pakhat siseh, zapi te hiti kan kal lio ah pakhat te nih thil hrawh hi cu vawlei cungah a fawi bik si. Nan biaknak cio zongah, nan Khrihfa upa meeting zongah, zapi te nan hna tlak ko hmanh ah pakhat te nih hna tlak lo ah maw thil pakhat khat ṭhatlonak tuah cu a fawi bikmi si caah hi kan dothlennak ah ni ni ah a vau ruang i kan au lamang Chileng lam i au lamang lungrual kan ti lungrual kan ti zeimawzat pi hi ai rual ko cang hi hi bantuk a phoh piakmi hi cu rak theithiam cio u law hi bantuk thil tete zong hi thil hrawh hi a fawi te ko caah nihin ni ah khi bantuk kha a nangmah keimah hrimhrim kha i pek nun pek nun miphun ca pek nun ram ca pek nun biaknak ca pek timi kha kan zapi tein hello he tiah ṭang hram rih ko si ti kha chim ka vun duh ta le si kai lawm.